Pasal 35. Tepo gura panong sima te siama sanu mombosi. Fawalise leo si Yesus no maguru mabari te topongincong te asel ane te to odosa sanu ne incong an tao me epe si Ia. Te to pemimpin-to pemimpin o agama sanu umai eri ua nonjahati si Yesus no muhui te toto sanu o dosa. Karna he ua si Yesus no jarita te jarita e ini. Umai te langkai sanu o unga roto te langkai. Te unga sanu tuai no jarita e siamanya. Siama'u sia'u momongi te warisanu e e ini. Jadi siamanya he ua no nilala te hartanya ei roto te unganya. Lamai he ua te unga sanu tuai no ngincona jojo te hartanya ane nelampa uma'o nahwar no nouka te doinya nonggauka te dosa. Touk he ua najari teorok tututu ei tana he ua ane si Ia jiongo odoi untuk mongoli te aniong. Karna he ua si Ia melolo te pokarjaong boina ala te pokarjaong uma inang te fawi. Si Ia tututu nandasa ane norok jaok si Ia seilu menginang sanu no inang no fawi he ua. Ponong ongnya si Ia no jarita ei alanyamboto te sapa sanu ugauka e ini. Jojo te botuang nusi ama'u umai sanu no inang mabari tapi eri ini sia'u no oro'ong. Sia'u kana metencile uma'u e siama'u ane momongi e si Ia majari soto te fotuangnya. Karna he ua te unga sanu tuai he ua nelampa metencile e fonua niamanya. Watu si Ia ulengi mahwar siamanya ne ita si Ia ane nondong ei si Ia. Si Ia nelinjok no laboti te unga he ua ginonggolinya ane mbinonginya. Te unga he ua no jarita siama'u sia'u odosamo ei Allah Ta'ala ane ei si o. Sia'u jiongo masipato majari te unga ni o. Tapi siamanya no jarita ei soto te fotuangnya uma'o polongkang. Omung te pakean sanu mombosi ane pakea e si Ia. Ulea te sincing ei limanya ane pakea te sandal ei panya. Lamai he ua sambale te unga nubengga sanu mombosi antau si ita mahala mo pesta karna te unga'u na temo ane e ini si Ia netufuone. Si Ia ne ilango tapi e e ini si Ia jinaoko. Karna he ua te toto nompamulamo no pesta. Jio nende lamai he ua te unga sanu sia'a netencilemo lamai te pokarjaongnya. Si Ia ne epe te musik ane te toto no nari ane no utanya te sapa sanu najari. Watu si Ia mo'otoi sira no pesta karna te tuainya netencilemo si Ia nongoungkul tututu jio seilunya mentama ei lalong nufonua. Lama he ua siamanya ne sufung ane nomongi ei si Ia antau mentama mo pesta concono tapi jio seilunya. Te unga sia'a no jarita e siamanya. E endenya e ini sia'u no karja tutu ei siama'u ane nonuruk jojo te parenta ni o tapi siama'u jio nombe e sia'u mampo sambang te bembe sanu mede'i antau sia'u mo pesta concono te tagu tagu'u. Tapi watu te unga sanu no make te doi ei gauk-gauk sanu jio mombosi e ini netencile sima ua no nyambale te bengga sanu mombosi untuk si Ia. Siamanya no nyimbat te unga'u si o kalepu concono sia'u jojo te harta'u he ua te hartamu. Tapi mombosi si ita mo ramea karna te tuai ni o na temo tapi e e ini netufuonye. Si Ia ne ilang tapi e e ini najaoko. Eini te jarita nu Allah Ta'ala lamai si Lukas pasal 15 ayat 11 jauk 32.